Komandu PNTL Munisípiu Dili kaptura membru arte marsiais P.T. na'in-sia ne'ebé halo prátika treinamentu iha tempu kalan. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 13 fulan Maiu tinan 2024. Komandu Munisípiu Dili halo monitorizasaun ba arte marsiais no rituál sira iha tempu kalan, tanba ne'e, bazeia ba Rezolusaun Governu Konstitusionál dasia, númeru 45/2023, kona-ba suspensaun ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál no rituál, hanesan medidas prevensaun atu asegura orden públiku. Liuhusi monitorizasaun, PNTL kaptura membru sira-ne'e iha sábadu loron 11, iha oras tuku 11:45 kalan, iha aldeia Sorumutuk, Haas Laran, suku Kuluhun, bainhira oknum membru P.T. sira-ne'e halo hela treinamentu iha tempu kalan. Oknum membru arte marsiál P.T. ne'ebé PNTL kaptura hamutuk na'in-sia, feto ida mane ualu. Ka, foin daudauk, Komandu Munisípiu Dili nafatin halo monitorizasaun ba grupu arte marsiais, arte rituál sira ne'ebé maka treinu subar-subar iha tempu kalan. Tanba ne'e bazeia ba Rezolusaun Governu númeru 45/2023, kona-ba suspensaun ensinu, aprendizajen i prátika arte marsiais i prátika arte rituál. Ne'e hanesan medidas prevensaun atu asegura orden públika. Agora, rezolusaun ne'ebé mak fó sai tiha ona, katak bandu ou suspende labele fó treinu. Maibé agora polísia ninia knaar para atu kontinua halo operasaun espesiais hodi halo prevensaun ba krime sira. Tanba ne'e maka iha sábadu kalan, dia 11 de maio de 2024, iha oras 11:45, besik ba 12 horas, iha aldeia Sorumutu, Haas Laran, suku Kuluhun, iha grupus arte marsiais, oknum membrus, oknum P.T. sira ne'ebé mak treinu subar iha tempu kalan. Tanba ne'e maka bazeia ba informasaun ne'ebé maka mai iha komandu, mai iha eskuadra sira, i depois ita tun ba terrenu, halo kapturasaun ba sira na'in-sia. Na'in-ualu membrus ne'ebé mak treinu, na'in-ida uma-na'in. Ne'e mós ita foti hotu para halo prosesu de investigasaun, i agora daudaun sira ita halo investigasaun hotu, ita submete sira ba 72 horas, hodi ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Sira-nia inisiál maka SSA, DF, NG, SE, FM, DS, NB no JB. Iha evidénsia, ita kaptura sira, iha evidénsia sira uza atributu arte marsiais ninian. Kazu ligadu. Ita konsidera katak ne'e krime dezobediénsia, ne'e dezobediénsia ba rezolusaun de governu. Tanba rezolusaun fó sai ona katak suspende atividades tomak. Maibé sira kontinua halo, ne'e ita konsidera hanesan krime obediénsia. Tanba ne'e ita kontinua prosesu, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Sin, klaru. Depois de ita halo prosesu, depois ita sei hato'o relatóriu ka informasaun ba iha Prezidente KRAM, para atu nune'e bele toma medidas ou bele foti medidas ruma, ne'e Prezidente KRAM mak sei hatene. Ba autór sira ne'ebé mak viola regras, Komandu Munisípiu Dili ne'e kontinua nafatin monitor ba fatin hotu-hotu. Aleinde ne'e, Prezidente KRAM Octávio da Conceição hateten, relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha públiku kona-ba treinamentu ilegál ne'e loos duni, tanba agora daudaun governu sei suspende hela atividade treinamentu ba grupu arte marsiál no arte rituál. Tuir KRAM, atividade treinamentu ne'ebé mak grupu arte marsiál sira halo iha tempu kalan no subar-subar ne'e konsidera ilegál. Falta de dixiplina husi membrus organizasoens arte marsiais sira ne'ebé maka governu suspende, liuhusi rezolusaun númeru 45/2023 nian. No mós ba implementasaun lei númeru 5/2017 nian. Logu, informasaun sira ne'ebé espalla iha públiku relasiona ho treinamentu ilegál. Repete tan, treinamentu ilegál. Tanba sá mak ha'u dehan treinamentu ne'e ilegál? Tanba organizasaun arte marsiál tolu, PSHT, KORKA no IKS, no arte marsiál sira seluk hotu, arte rituál sira, sira-nia atividade, governu suspende liuhusi rezolusaun númeru 45/2023. Tanba ne'e, sira-nia atividade treinamentu ne'e ilegál. Fulan kotuk, tinan kotuk ba, KRAM hamutuk ho Komandu Jerál mós halo ona atividade refiskalizasaun. Hatudu katak sira la iha atleta sira ne'ebé maka rejistu nu'udar atleta ne'ebé maka bele kontinua halo treinamentu. Tanba ne'e maka ami dehan ne'e ilegál. Komandu Polísia Munisípiu Dili, horibainrua kaptura oito pessoas iha área jurisdisaun Komandu PNTL Eskuadra Becora ninian, kaptura, tanba sira halo treinamentu mais ou menos la distánsia dook liu husi xefe de suku Becora nia uma. La'ós ida-ne'e de'it, KRAM mós hatene, ami simu informasaun barak katak treinamentu subar-subar ke ilegál iha territóriu Timor laran tomak ne'e kontinua hala'o. Prosesu normál, Komandu PNTL sei prosesa sira através de lei ne'ebé iha Kódigu Penál Timor-Leste, liuliu ba dezobediénsia ba orden Estadu nian, liuhusi rezolusaun númeru 45/2023. Iha tempu badak, Prezidente KRAM sei bolu hotu treinadór ranting sira atu sama atensaun no kontrola membru sira ne'ebé mak sei treinu subar. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.